Napalabas, nasarakan nila kay Aron nila kay Kiwing, ket napanda adagos iti pagtanganda, tapno agasan nila kay Kiwing ni Gunday. Naamuan nila kay Kiwing ani Gunday ti agasan na, ket mas daw launay, no apay anakaamames ti napagtang na. Kabayatan na, ijay met saguday, mas daw ni Baket Singban, gapu iti naamuan na mapaspasamak iti saguday. Nang runapay, adi napatsyen ti kelat nga isusurot ni Gunday iti maysa a negosyante. Kabayatan na, tinungpa ni Tamar ni Hidon, ngem binalas met ni Hidon daytoy. Iti dayta gundaway, nagatap ni Tamar, nga amangan no dakas kit di met ti naramid ni Hidon ken ni Gunday nga inana. Ita gagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalalaing! Maawat akong ti amin, Hidon. Dakas ti inaramid mo iti inak. Anya? Nalabit arason mo lang asimurot ti inak iti negosyante. Tapno si kanti agbalin a pangulo. Anya? Iti kanito amamok at dakas tinapasamak iti inak. Agaluwat ka kanyak. Tama. Italaang ama panagnagaktipod no aggarit mo. Hidon. Di kan sumanao, Tamar. Agsagana kakit din. Tainton bigat. Agkalaysatan. Dayjayan, rimwaran ni Hidon, Singban. Mabalintan ti sumrag takasarita ta ni Tamar. Sige. Amok adin at apastrakan dagiti gwardya. Ngam agpakpakaasita. Wan, suwan. Sige, mapantan. Naimbaglakit din, tadimngag ti gwardya, kada kami. Di na kam kumapastrakan kat. Kumusta kan, Tamar, apok? Limlim tagdag iti matam, Tamar. Apong Singban. Apong suwan. Kasano daytan, apok? Agkalaysa kayon ken ni Hidon inton bigat. Itulog mo ka de, ngagkalay sa kayo, apok. Wen nga agpayso. Kasano daytan, Tamar? Makikalay sa akin ni Hidon. Ha? Apok. Sigurado ka kadi, Tamar. Wen, apong suwan. Nudyak makikalay sa akin ni Hidon. Agpagad ni Gab. Anya? Anya ti kayat mo asawan, apok. Patayin na ni Gab. Kasta kadi. Wen, apok. Patayan da ni Gab. Katariribukan dati sinamar. Anya. Anyan. Nagalasan day ta nga aramid. Iso ang makikalay sa akin ni Hidon. Ngam agpatinggala ang dita. Kaputasaan ko nga ay ayatan ni Hidon. Anya ti ibagam kanyak, Hidon. Nasitig ka ni Gab. Ngam manipo dita. Diyak kayata na rumwar ka dito'y sa goday. Diyak kayata maamuan ni Gab nga agkalaysa kami ken ni Tamar inton bigat. Tadyak kayat amariribok ti kalay sami. Ket iti ka nito amariribok ti kalay sami inton bigat. Sika ti pabasolek. Anya. Ket amin nga agbasol kanyak. Dosaek. Amangan no pa ilimus kay di karayan dakkel. Bakit Singban? Anya. Iso abalaagan ka. Bakit Singban?
Ket saan kalangan nga agbidot. Aramidak no anya timbagak. Isong agtungpal kalangan kanya. Anyan, Hidon. Kaslaawan utag mo anaimbag anakam ken ni Kunday. Iti kastoy ngar aramidam. Anya. Iso tinang papaadal ken ka. Aging ga nakalpas ka. Impaay na dagiti masapsapul mo. Kabayatan ti panagadal mo. Agraman abang mo ijay. Anya. Mas napatpatag da kanyak, Hidon. Iso nga agtong palakkan ka. Daytoy kano ti ibadong Tamar. Siyak ti pinusgan ni Hidon amang pelusken ka. Apong suwan. Daytoy kano ti isuot mo. Apok, uray siyak. Makasagitak, kapuitik astoya mapaspasamak ken ka. Hala, saan kan nga agsangit, apok? Agsukat kan. Kaputagur urayan ni Hidon ken ka, ijay plaza. Hala, ipapas mo pa iti panagsangit mo, apok. Ta saan ang mabalin ng agsangsangit kay Jay Plaza? Kabayatan ti panagkalay sayo. Sige laang, apok. Ipapas mo ti agsangit. Dayjayan. Dahidon ken Tamar singban. At dadan iti sango kat mangrugin ti kalaysa. Makasangit ak. Suwan. Anyan ti kastoyakas at dagiti agina. Singban. Kas kani Kunday. Saan na apagayatan di man nakikalay sana idi kan ni kulig o sa ita maulit manan iti anak na Wen nga rod. agam ala anyangay nga rod basta lakit di awan ko matidagas ama pasama Singban. ada pang tanihidon. Ano saan na paikalay sa ni Tamar kanwana. Kadakas di mapasama kanigam. Wen nga rod. Iso asige. Agkalay sa dalatan. Basta awan ko matidakas ama pasama. Ket ita, nalpasen ti kalay sayo adwa, Hidon ken Tamar. Makunan nga agasawa kayo. Agyaman kami, panglakayan. Tamar, sumubat ka. Saan na makapagsaw ni Tamar? Gapoy tiragsak na, panglakayan. Ket ita rudan, hintay agrambak, para iti panaglantip, ti puso, dahidon ken Tamar. Tamar, jak kaya't di pakpakitan. Kumisan ka mata. Ken makilangan ka kadagiti tattao. Di ka aguli mag-asta. Kablawan kayo ti panagkalay sayo, Tamar.
Idon, Agyaman kami, Pangulo Kulig o. ama, kunang kanyak, Idon. Ama Kulig o. Kasta, ama kunang kanyak. Gaputa asawam ni Tamar nga anak ko. Oh, Tamar, rumbang lang nga naragsak ka. Rumbang nga ipakita mo kadagiti tawa naragsak ka. Amay karika nga agbalin nga asawa ti Pangulo. Apaya kasta ti panagkitam kanya, anak. Ala, bayamon, Ama Kulig o. Tinapatag, ket nagkalaysa kami. Isasigikit di, Ama Kulig o. Agrambak tayo! Adto'y tidanom, Tamar. Uminom ka. Sinurot ka, gaputa nakita ka at maray ang nag-aawid. Apong suwan. Apok. Apok. Maluyaan akin ka. Anyan tigasat mo. Diyak pagayatan na ito'y apong. Ay ayatak ni Gab. Kat makonsensya ako na'y. Gapot ayong tulog ko anak ikalay sa akin ni Duhan. Wan, maawatan ka, Apok. Kapilitan akasta ti mapasamak. Tadi mo kaya't nga dada ka sa mapasamak ken ni Gab. Apong. Kasla kayat ko pa'y kitinti mata. Saan? Di ka agsao iti kasta, Apo. Saan ang asaya at daita apang panunutam? Pangasim, Apo. Tadi ka agaramid iti kontrakan kamot laang. Tano agaramid ka iti may kaniwas. Anya nga iti serbi, ti panagsakripisyom. Apong suwan. Daytoy nga inaramid mo, katanda ti panagayat mo kanigab. Gaputa di mo kayat nga dadakas a mapasamak ken kuana. Hala, Apok. Inumon daytoy inalak adanom. Tapno lumagan ti barukong mo. Alan, Apok. Uminom kan. Sige lang! Aglinya kayo! Tamaykan kayo itimakan! Ado ti sidaan na baka! Maikan kayo amin! Kasta! Aglinya kayo! Da kayo at agawaras! Unain nyo nga ikan dagiti ubing! Tapno umunadan amangan! Da kayo dita banda! Aglinya kayo! Makapangan kayo matla amin! Timaray itay ni Tamar Ama Kulig. Ngem aging gayta. Saan pa yan nagsubli? Sige. Inak surutan tapag sublet dito. Rumbang nagsubli dito eh. Gaputa kayat ko ang makita dagiti tao. Anaragsak kami adwa iti panagkalay sami. Sige. Mabit lang ta surutak ni Tamar. At daytan ti amam Tamar. Umayon dito'y ay anta. Tamar. Anya ter aramidem dito. Nasken nga agsubli kay J Plaza. Sa anak nga agsubli ichay. Tamar anak. Laglagi pam. Di nakawakan iti anak. Apok. Tamar. Apay. Imbilang nakadi nga anak. Ama Kuligo. Amok amin nga aramid mo. Dagiti kinadakas mo. Sipod maladagak. Anya. Nupay kasta. Inawagan kalat na iti ama.
Ngam ita, saan kayam arumbang nga awagan ka iti ama? Gaputa sa anak nga ipatpatag. Ipatpatag ka, Tamar. Ulbod! Wanan ti ato asawa. Agsubli ka kit din ijay plaza. Saan arumbang nga panawam ni Hidon ijay asumango kadagiti tattao. Diyak ka ba ilan ti agbalin anaragsak iti imatang dagiti tattao? Ngam iti unag ko. Kat sobra asakit tinakam kanliday ti marikrik-nak. Sana mabalin. Nasken nga agsubli ka. Kuligo, maawatam kumamot tirik na ni Tamar. Bay ampay la ditoy. Agina na labiit. Agsublinto matla ang inton madamdama. Pangasim, tamaawatam tirik na na. Sikat ti mapan mga lukoy ken ni Tamar nga agsubli dito'y plaza, bakit singban? Tasaan anaan lukoy ti aman. Saan mo ang mapilit ni Tamar nga agsubli ditoy no di na kayat? Pilitem! Tano saan? Makaraman kanyak day dya, Tamar. Sige, hanggang no di na kayat. Awan mabalin ko. Pilitem ko nakmat. Takayat ko adang ganda giti tattao ti ibagan. Tikayat ko. Kalpasan ti panangan. Agsao kami adwa. Ket ipakaamumi kadagiti tao. Ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Anya? Ala, mapan kan. Ket pilitem ni Tamar nga agsubli dito'y plaza. Awanan, singban. Napaanan di Tamar iti silid na. Kaya't nakanuti agmay-maysa. Ay, bayan talatan. Iso adituyak latan. Tabambantayak. Tamangan kit din makaaramid iti maday. Nakunana itay, akayat nakanunti matay. Anya? Iso abi nagbagak, adi na araramiden ti kasta. Ala, suwan. Agsubli ak ijay plaza. Taibagak ken ni Hidon. At talaga adinan kayat ti agsubli ijay. Sige, tadituyak pailaan. Bantayak ni Tamar. Sige nga, Rod. Agsubli ak matlaeng. Tadata, timang bantay ka ni Tama. Sige, manganta ka nun, Gab. Umunata ka nun ko na ni Auntie Linaya. Taurayan na ni Uncle Siampak, tagid danda amangan. Oh, apay, Gab. Anya ti mapaspasamakan ka. Diyak maawatan, Raquel. Kasla kailiw ko ni Tamar. Anya, saan ka di nga umay dito'y ni Tamar tunggal Sabado? Wan, ngam diyak maawatan ti kastoy amarikriknak. Gab, amangan no anya mo daytan. Paliiwam ti bagim Anya nga tati kaya't asawan da ito'y. Adda ka di dakas anapasama kini Tamar. Ha? Kasta ti panagawat mo? Nga dadakas napasamak kan ko, ana? Raquel, Kasano nga rod itan? Dakayak na nga ipasimudaag no kasta. Gab, apok. Kat nalabit ahusto ka. Nga amangan no adama diya napasama ken ni Tamar. Amangan no agsakit matkit day. apong. Gab, anya nga tanong mapanta sa rungkaran ni Tamar. Kalpasan ti klase tayo iti malam. Tauray siya. Kaya't kumat sa rungkaran. Gaputan na bayagan ajak nakit kita. Raquel, Saan matadakas no sa rongkaran yaw? Kan adamat kabalyo nga aramatan yaw. Basta di kay agpakarabi sige. Sarong karanta ni Tamar, Raquel. O sige, ingkay sarungkaran ni Tamar. Sana bale, tanalpas mo ti panangisuro yo. Ngam niya,
Saan kayo agpakarabi eh? Wan, auntie. Kumustaan nyo ni Tamar? Taapay ang nagpariknak ni Gab. Wan, auntie. Gab, di kay agpakarabi iji sa guday. Amumon ti kayat ko asawan. Wen, auntie. Ay, uray siyak. Kasla madanagan nakpayan ka ni Tamar. Gapo iti kasta ariknam, Gab. Auntie, Akasla mo ten madandanagan nak ajak maawatan. sige auntie. Ingkamin kini Raquel. Raquel, sakayan tan ti kabalyota, taintan. Wan, Gab. O sige, agan-anad kayo iti dalan nyo. Maamuan nga tanigap ang nagkalaysan da Tamar ken Hidon. Gagayem, ti liwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!